Baiklah, sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada tuan rumah, tetamu undangan. Selamat bergabung kembali bersama kami di sini, Suci Keyboard Musik pada malam hari ini. Satu tembang pembuka bersama rekan saya, Helmi Bramantio, satu tembang dulu. Siti Rohana menemani. Cek, yo. Cek, halo. Nah. Cek, cek, kopi satangah cerek, cek. Pakai kopi lah. Agak angek, cek. Pakai itu ketek-ketek, cek. Alah ado kopi udah pamain keyboard? Eh, alah. Alah ado kopi. Takantuak nampaknyo, alun tibo kopi lah. Cek, cek, kopi satangah cerek. Kok, apo namonyo? Mano itu IP, antok sudah. Cek, cek, kopi satangah cerek. Mancek, mancek mi ko dah. Mik, mik, dicek. Cek, cek, cek. Kopi satangah cerek, cek. Pakai kue. Iko nan Sunek Rasu tu. Oh, itu kan Sunek Rasu tu kan duduk situ. Andi Cortez namonyo tu. Hah? Andi Cortez. Andi Cortez. Kalau iko cek, cek, cek. Oh, ndak buliah. Tapi yang malawak. Tapi buliah sampai itu tu doh. Oh, ndak buliah, mako mati, ya. Oh, mako mati tadi. Tahu sih, Bang. Tahu sih, ya. Ya, satu tembang apo, Helmi Bramantio, malam hari ini? Pokok apo-apo lah. Pokok galak urang. Pokok galak urang. Ya, satu tembang, Siti Rohana menemani. Hey! Gerasi dan sepatu jo baju. Gerasi aja, balak-balak merah. Cari udah. Buliah, Bang. Usah dipanggil apo si Dona. Ambo nan bukan anak Romego, panggilnyo sajo Dedek Rohana. Ambo nan bukan anak Romego, panggilnyo sajo Siti Rohana. Abang diri, ya. Oke, Ma. Ambo takujuik dibueknyo, inyo dan awak ado sakosinyo. Untuak abang lai batanyo, salah sangko itu biaso. Eh, bukan salah manyangko, dapek namo manjadi cinto. Biarlah awak, biarlah timo, akibat damai kawa baduo. Biarlah awak, biarlah timo, akibat damai kawa baduo. Hei, tambah. Apa diri, ya? Dak, dak. Kalau Cino tu putiah. Kalau awak tambah kalahak. Itu negro. Negro je negro. Itu urang awak, urang awak. Tapi urang awak tak negro. Biaso kalau kita tinggal di gunung tu, makannya Yo, kalian, kalian tambah kalahak. Baiklah, baik, baik. Asik. Udah dipanggil apo si Dona? Ambo nan bukan anak urang Cino, panggilan sajo induak-induak. Kama ka taruih? Taruih ka Padang rencana. Adi belok aja ka Medan. Tu. Baranti jadi Kota Nopan. Mandi lu dulu, nak. Lah, diralah dulu ya lagu Takuik, cek ya. Takuik. Sebelum bersama bintang tamu kita, Clara Harrison dan juga Bujang Amoy pada malam hari ini untuk mahoyak pentas ko. Iya. Sampai ka tiang listrik ko dihoyaknyo ko di Amoy. Bakati badendang ko. Ah, iya. Kau siapa? Agak rancak malam, nak. Rancak lah. Malam. Kalau malam apalagi malam bantuak bidadari. Kalau siang, bantuak apo tu? Bantuak kuali. Bantuak kuali, bantuak lahak itam. Rancak di badak, rancak di lampu, rancak di kamera. Baa kati ibu tu. Nanu nan galak, nan lucu berarti itu tu. Nan lucu tu. Nan lucu. Galak, tu ibu tu galak berarti. Eh, ibu galak. Senyum-senyum. Senyum cari Nicip ancak sepatu mah. Iyo. Saja di-endorse tu ancak sepatu Nicip. Sapatu diagiah urang. Ah, baju diagiah urang. Baju diagiah urang. Gincu diagiah urang. Kalau diminta urang lah, eh. Diminta urang lah pasti. Itu kata urang diminta tu. Pakai rau ya dah. Udah Ijon. Udah John. DJ. Eh, dah John. Ya masih langsung tembang-tembang. Dah John ko ado kaik Joni Cipeh nah. Apa tu? Ado kaik-kaiknyo nah. Ado kaiknyo. Ah, mirip-mirip nampak dah, Wak. Lain. Amak kami samo padusi, ayah kami samo laki-laki. Oh, itu. Iya. Kalau beda kelainan? Ndak ado kelainan jiwa, ndak ado. Samo-samo padusi, amak kami samo laki-laki. Itu bantuak mirip kami jo Najam. Oh. Takuik. Samo sia Cipeh takuik? Den udah. Apo? Eh. Nan Nicip takuikkan. Takuik dah. Lalu surang jo baru. Oh. Kok makan? Jangan manyindir awak jo. Iko BL kok mah, Bujang Lapuang kami kalah. Si Jun tu takuik. Samo BL kaduo. Bujang Lapuang kaduo. Hah? Bungo cinto rayu hati den cameh, nan den harap kira bapa surang. Sajak umua manikeh labiah 17, badatang lamak lah takuik bobok surang. Alah, cok, balagu ko dah. Kan den suruah tuka, jan Marapi ka Marapi jo, gunuang tu banyak namonyo. Awak tingga di Pasaman. Iyo. Gunuang Pasaman ado, Gunuang Talamau ado, Gunuang Tuleh ado lo. Tukalah. Marapi Singalang tu di kampuang den tu, di Puncak Lawang. Tolong tuka capek dulu. Jan tuka. Gunuang Talamau lah, Tamalau. Eh, kok Talamau? Atau tu sepatu? Eh, sepatu rancak, sepatu baru ko. Hadiah. Sajak Gunuang Pasaman, sagadang tabuai. Hei, asik. Jadi itu. Apa itu? Ayo, Pak. Banyak orang bilang begitu. Ada juga cinta lagi. Akak tadi moyo. Lai babarasiah tadi moyo dah. Alun. Oh, alun barasiah. Bisuak ado pitih dah. Ado kanebo ni, Cin. Ado pitih, bisuak kan bali oto dah. Bagi Bacukia. Nah, awak tanyo kanebo. Oh, kanebo. Ha. Di toko ameh cari. Toko ameh. Nah, tu nak toko bangunan tu. Paku tu tak ka talingo ya. Apo nak toko? Aja pengen lah, aku nyampuk tu manyapak dia, Mak. Mak aku. Sambung lagu capek. Sajak Gunuang Marapi. Sagadang apo? Biaso sagadang? Iya. Talua itiak doh, talua ayam. Talua apo lai? Talua angso, ah, talua angso, cak mak tu. Talua apo lai, Mak? Talua inyiak, iko duo dos kecek talua inyiak. Capek dah. Talua inyiak, ya. Makasuik talua ayam inyiak di kandang ayam. Jan kamari galak sajo. Sajak Gunuang Talamau, sagadang ayam kapu. Eh, asik. Ya. Ayo, ya. kuliah nak. Ya, cek, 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 kopi setengah cerek, cek. Pakai ke kita, kita cek. Kembali bersama MC TKI tukang imbau. TKP tukang panggil. Ya, bersama Ilham Cut. Ilham Cut ni, eh, Cut ni. Oh, Cut ni. Cek, cek, kopi setengah cerek, cek. Oke, baik, itu dia tiga tembang berlalu bersama Uni Cip dan juga MC sebelah. Kali ini kita adakan tentang kamu, leh, Ujamoi. Iya, kadang ngangong mak nanti. Oke, kali ini kita adakan dulu bersama Bujang Amoy di sini buat Anda. Sebelum bersama Clara Harrison tentunya. Baik, sanak.